Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Ben Levent Somirek. Ben Erhan Özkanca. Bugün sizlerle beraber Crytek markasının boyundan büyük işler yapabilen inanılmaz performans sergilen bir modelini anlatacağız. Ne bu Erhan? Trident MK2 PDV. Süper. Arkadaşlar, CQB oyuncaklar sınıfında olan bu oyuncak her şeyle bambaşka bir tasarıma sahip. İç yapısındaki efsanevi mühendislik sayesinde normal bir Assault model oyuncaktan hiç farkı yok diyebiliriz. Dış yapısındaki farklı tasarımıyla da bizi gerçekten şaşırtıyor. Levent, şaşırtan bir konu daha var. Tüfek 2 kilo 300 gram. Doğru. Ama elimize aldığımızda sanki 3,5 kiloymuş gibi geliyor. Evet, ufak Çünkü ol. ufak ve full metal. Doğru. Ağırlığı tamamıyla hissettiriyor bize. Oyuncak ufak olduğu için arkadaşlar hani böyle bir anda 1,5 kiloluk bir ağırlık alacağım diye hissediyorsunuz ama gerçi 2 kilo 300 gram. Ama arkadaşlar ne aktif uzun oyunlarda sizi yoracak bir ağırlıkta ne de gerçeklik hissini kaybedecek bir hafiflikte. O yüzden gayet güzel ayarlamışlar ağırlığı. Arkadaşlar oyuncakta hemen hemen arayacağınız bütün özellikler mevcut. Ayarlanabilir dipçi sayesinde tüfeğimiz en minimum ölçülere indirip hareket kabiliyetimizi en maksimum seviyeye getirebiliyoruz. Ölçüleri söyler misin Erhan? Erhan, dipçimiz kapalıyken 527, dipçini açtığımız zaman da 610 milim ebada sahip. Gayet güzel. Evet. Pil haznesinden de birazcık eziyet ama bu model için bu eziyete katlanmakta sorun yok bence. Çünkü tüfeğin dipçik borusunda bir kapak mevcut arkadaşlar, şu arkada. Bu mevcut kapağı T10 Torx Alyan anahtarı ile açıp pilimizi içine yerleştirmemiz mümkün. Ama unutmayalım arkadaşlar, bunu hatırlatmakta fayda var. 3 yapraklı piller bu model için maalesef uymuyor. Bunun yerine kısa stick piller uygun. Doğru mu Erhan? Doğru doğru. Levent, ben bugün gelmeden önce bu modelin test atışlarını yaptım, baktım. Yani net olarak söyleyebilirim ki minimum 50 metre. Hani daha fazlasını söylemiyorum, ekrandaki arkadaşlar abartıyorum sanmasınlar diye. Arkadaşlar Erhan'ın bahsetmiş olduğu mesafeyi bize 6.05'lik ve 155 milimlik bir iç namlu sağlıyor. Gerçekten şaşırtıcı ve inanması Erhan'ın da dediği gibi zor. Neredeyse bir pistol iç namlusu boyu ile... Doğru, hemen hemen bir pistol iç. Doğru, yani bu kadar pistol namluları var. 50-60 metrelik bir atış mesafesi yakalıyoruz. Bence harika bir mesafe. Arkadaşlar, içinde neodyum mıknatıslı 30 binlik bir high torque motorumuz kullanılmakta. Peki Levent, bu high torque'un bize sağladığı FPS ve ROV nedir? Arkadaşlar 330 ile 350 FPS arasında bir gücümüz var ve 20 ROF'lukta bir atış performansı sağlıyor bu motor bize. Evet, ilk kim video söyleyeyim. Evet Erhan, yani bahsettim, ben de videolarını izledim. Gerçekten hani böyle soluksuz gidiyor. Harika, keyifli bir atış yapmışsın. İnşallah sahada da deneyeceğiz bunları. Evet, arkadaşlarımız görecekler. Bir özellik daha var. Sağ el ve sol el kullanıcılarına uygun. Evet, yani burada Crytek bunu hiç kaçırmıyor arkadaşlar. Hem sağ el hem de sol el için kullanıma uygun şeylerimiz var. Selektör seçicilerimiz var. Onun dışında iki taraftan da rahat bir şekilde askı kayışımız var mı? Çıkartabiliyoruz. Tek taraflı, tek noktadan tek taraflı askı kayış aparatımız var. Ama çift el için kullanılır. Arkadaşlar, kutu içeriğinde 300 BB kapasiteli bir high cap tabir ettiğimiz bir şarjörümüz var. Alttan manuel beslemeli. Bir harbimiz var. Plastik bir harbimiz. Tüfek kısa olunca harbi kısa oluyor. Flash aydınımız var. Şundaki şey yapmak için. El feneri veya grip takmak için bir adet rail aparatımız var. Aklınıza gelen ne aksesuar varsa. Biz üstüne taktık ama bunlar normal tabi hala kutunun içinden çıkıyor. Sabit nişangahlarımız mevcut. Bunları söküp optik takmanız mümkün. Levent, güzel bir tanıtım oldu. Ağzına sağlık. Teşekkür ederiz. Umarız arkadaşların da beğenisini alırız. Evet arkadaşlar, bu tüfeği sahada test etmek için gün sayıyorum. Gerçekten çok merak ettim şeyini. Çünkü çok güzel Erhan'la çektiği videoda izledim. Arkadaşlar, tüfeğimiz hakkında daha fazla bilgi almak için web sitemizi ziyaret edebilirsiniz. Veya mağazamıza gelip yerinde inceleyip dilediğiniz kadar test atışı yapabilirsiniz. Arkadaşlar, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Gözünüz bizde olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.